Mae dipyn o ddisgwyl wedi bod am Miss Cymru nawr yn dos e? Wel, wrth gwrs, blwyddyn diwetha, oherwydd bod popeth dan glo, dim Miss Cymru. Felly, beth nath ddigwydd, wrth gwrs, nath y cystadleuwyr pryd hynny cael ei symud mlaen blwyddyn. Wrth gwrs, pethau'n golygu, pethau newid, mae bywyd yn newid, nifer fawr nhw methu wedyn cwblhau Miss Cymru, felly mae lot fawr o ferched newydd wedi ymuno gyda fe, mae nhw wedi bod yn cystadlu ar y we ag ati i gael eu lle. Felly fi'n credu taw rhyw 28 o ferched sy'n nos adyn yma, fel ni'n gweud, yn y blaen fyna, yn cas newydd, wrth yr ymyl y dŵr. Mae'n noswaith hollol glamorous, pawb wedi gwisgo fyny. Be sy'n gret yn Miss Cymru, so pobl adre, felly'n gwedi'r, mae'r teuluodd mor gefnogol. Felly pan bod un yn cerdded ar y llwyfan, mae sgrech. Ond tro yma, bydd pethau chydig mwy sedate oherwydd bod y ganolfan, y theatr ei hun, o hyd yn bod yn ddiogel iawn o ran rhifau. Dim ond 3 person yr un mae pob cystadleuaeth yn gallu mynd gydau, a wedyn wrth gwrs mae ychwaniadau pobl fel ni'n mynd. Ie, achos y ffeinal am ydy pinnacle o gystadlu, achos o merched fel arfer, wedi bod yn brysur trwy'r flwyddyn i'r rhan ar blwyddyn, mae gweithgareddau gwahanol dydyn. Beth mae pobl yn meddwl, wrth gwrs, yw gyda rhywbeth fel pageant, a fi'n siarad yn benodol am Miss Cymru a Miss Byd, wrth gwrs. Mae Miss Byd yn rhywbeth sydd wedi datblygu fod yn elusen enfawr. Mae nhw wedi codi dros 6 miliwn o bunnoedd ar gyfer pob math o bobl ddifreintiedig. Felly, y nod pob blwyddyn yw bod Beauty with a Purpose yn golygu bod pob merch sy'n cystadlu goffod cyrraedd rhywfaint wedi wneud gweithgareddau i godi swm o arian mwyn cystadlu. A mae rhain i gyd wedyn yn mynd at gweithgareddau. Does dim rhaid bod nhw ond yn neud ar gyfer Beauty with a Purpose. Chi hefyd yn gallu neud rai personol sy'n golygu bod lot o bobl yn Cymru a lot o elusen yng Nghymru wedyn yn cael yr arian hynny, sy'n gret. Reit, mae dyn ni Miss Cymru nawr. Co hi, ie, yn edrych yn ffantastig, mae rai fi ddweud. Ti'n edrych yn beautiful yn hwnna, Gabriela. A i ti yn wahanol i bob Miss Cymru arall, achos i ti wedi cael bod am 2 flynedd a hanner. Ie, amser hir nawr, nes i ennill yn 2019. Ie, longest reigning Miss Cymru erioed. Wyt ti'n ddech ymlaen i'r goron i ffwrdd ar reid rhywun arall, ti'n teimlo ti'n fethu fo, mae chdi wedi perchnogi fo fan hyn? Mae fe'n mixed emotions, really. Fi wedi cael amser anhygoel fel Miss Cymru, a mae fe wedi bod yn rhan mawr o fy mywyd i ers ni'n 17 mlwydd oed, so nawr mae fel end o fy nera. Fi'n edrych ymlaen nawr i weld rhywun arall yn cymryd y coran a gallu gweld beth maen nhw'n mynd i wneud gyda fe. Ond i ti'n cyflwyno'r noson os adwn i ti? Ydw, bydd fi'n mynd i cyflwyno'r noson, so mae hwnna'n profiad neis, gwahanol i fi. A hefyd, mae'r goron hefyd i reid llwyfan i chdi i gyflwyno pethau eraill a cic ymlaen yn dyrfa yn ehangach yn dos. Sôn beth ti amod yn neud i cysgu ti llon trol o bethau? Ie, definitely. Nes i wneud darlledu chwaraeon yn prifysgol, so fi dal yn wneud hwnna, a fi nawr wedi dechrau wneud Swans TV, a nes i wneud sgorio ar y penwythnos, so mae wedi agor o gymaint o drysau i fi, a mae jyst wedi bod yn fel life-changing i fi. Gret. Wel, ti wedi bod yn Miss Cymru arbennig iawn. Gei di ista lawr nawr. Come on, cer i ista draw fyna, boes hew, dysgol. Mae e'n neis i... Mae e wedi rili gweithio i ti, a ni dymuno pob lwc i ti gyda popeth yn y dyfodol. Mae'n neis i weld llwyddiant yn diwe. Fi'n teimlo'n falch iawn oherwydd nes i gwrdd â Gabriel yn 2014 yn cystadlu Miss Cymru 17 blwydd oed. Nath i gystadlu wedyn yn 2016 fi'n credu, yn diwe, a dod i'r 5 ola, a nath i weithio beth gallai wneud yn fwy. A pryd hynny, mae rhaid gweud, Cymraeg bregus gyda Gabriel, a nes i ddweithu, cer adre a mae rhaid i ddechrau ymarfer siarad Cymraeg. Dim byd i fi fel Miss Cymru sy'n gallu siarad Cymraeg. A beth nath fi pan ddath i nôl? Siarad Cymraeg gyda'r beirniad wrth gwrs. A mae jyst cael yr un peth ychwanegol yna gallu gwneud byd o waniaeth. Ond wrth gwrs, does dim rhaid bod chi'n siarad Cymraeg i gystadlu'n Miss Cymru. Mae Isabel fan hyn yn ddi-Gymraeg, bod ni wedi ymarfer ambell i frawddeg ar gyfer heddiw, ond i'n Isabel? Reit, so Isabel, wyt ti'n edrych ymlaen at nos Sadwrn? Fi'n really excited. Ife dyma'r tro cynta i ti wedi gwneud pageant? Na, tro cyntaf. Cyntaf? Wel, pob hwyl i ti gyda hwn. A beth chi'n cael fan hyn, wrth gwrs, i ni wedi dod i nhw'n y dillad yma sydd yn debyg i beth fydd yn gwisgo'r noson, oherwydd mae pob ffrog yn gyfrinachol. Mae'r ffrog maen nhw'n gwisgo i'r ddawns fawr yn noswaith cynni, dawns elusennol, a'r ffrog maen nhw'n gwisgo yn y final. Mae y person sydd yn roi'r ffrog yma, neu sydd yn gwerthu'r ffrog yma, chi Jane's Boutique, Kelly Rowlands, sydd hefyd yn fodel dyn ni fan hyn. Mae hi goffo cadw llyfr sy'n gweud beth mae pob un yn gwisgo, lle bod neb yn dwblu fyny, sneb yn gwybod beth mae pawb yn gwisgo, sydd gallu bod bach yn gyffroes, oherwydd dim byd wath
na dwy, wrth gwrs. Troi fyny yr un i'r ffrog. Yn yr un ffrog. A beth chi'n cael yw trawstoriad o ferched, chymod. Mae Isabel fan hyn yn astudio'r gyfraith yn Abertawe. Mae dy chi bobl sydd, mae dyn ni un sydd yn y final tro yma, sydd yn ddoctor. Mae bob math o bobl yn cystadlu. Mae'r dyddiau lle o'ch chi jyst yn cystadlu os o'ch chi'n ferch pert a dim byd arall yn neud wedi hen ddiflannu, ond di fe? Diolch, Isabel. Mae'n edrych yn hyfryd. Diolch ti, Isabel. A nesaf nawr, Elana, a fi mor falch i weld Elana yn y final, oherwydd nath Elana gysylltu fi cwbl o flynyddoedd yn ôl a dweud, bydden ni gallu dod i fodelu ffrogau priodas i ti yn y siop. Wel, yn anffodus, bydd nifer o bobl adre sydd â cyrff cyffredin fel ni gyd fan hyn yn gwybod, mae'r ffrogau yn y siop yn cychwyn maint 12. 12, 14, 16. Felly, oedd Elana rhy fach i wisgo'r dillad. Felly, fi'n falch iawn i weld bod i wedi gwireddu breuddwyd a bydd nawr yn cael gwisgo'r ffrogau glamorous yma. Paratoada wedi bod gen ti ar gyfer y gystadleuaeth. I'r edrych ymlaen? Ie, fi'n rili edrych ymlaen, jyst i bod gyda'r merched i gyd, a jyst cael y profiad, a jyst bod ar y stage, a jyst cael hwyl ysbryd. Ie, so mae'n i'n mynd i ofyn i ti am dy ffrog, ond na i jyst ofyn i ti pa liw i ti'n gwisgo. Dim rhaid ti wedi. Top secret. Ond ti'n bod Hyw, wyt ti wedi bod yn lwcus iawn gyda Miss Cymru, achos mae nifer o dyfodeli di wedi bod yn Miss Cymru. Wel, odyn yn bendant. Gabriella wedi modelu, Emma Jenkins, wrth gwrs, sy'n wyneb cyfarwydd i ni gyd fan hyn. Kelly Rowlands, o'n i sôn am yn gynharach wedi cystadlu i'r safon ucha. Elana, wrth gwrs, fan hyn. Pwy a wyr, pwy ddeith mas yn o sadwn, byddwn ni'n ar ran heno. A chymod beth, dwi ddim wedi bod ar y carpet coch cyhyd, i fi wir wedi paratoi flan llaw, dwi byth yn un fel chi'n gwybod. A mae yna ddau such a suit D dy fi yn y tŷ, a mae gwisg 1 a gwisg 2, a byddai'n penderfynu yn y bore beth fi'n gwisgo. Mae rhaid i ni weid hefyd, wrth gwrs, un Miss Cymru pwysig iawn, Christine, sy'n modelu fan hyn, oedd hi'n Miss Cymru pryd? 1977, a mynd mlaen wrth gwrs i'n neud pob math o bethau fel Miss Byd a Miss Universe. Ie, wel na beden, mae yna bethau mawr. Pob hwyl i chi stoi. A cyffron oedd ni yn y byd i gyd. A pob hwyl i ti gyda phobeth. Ie, gobeithio popeth yn wych i ti dros y penwythnos. Ie.